Aphuthak nangli ahin pilo pu-i ke. Chok. Nelitum la kachesong abangphu abangphi atum abangke tripartite ahut lapen bipartite. State government pen kachingki ahut lapen ta council pen kachingki ahut ta nelitum paklardaklo. Katharle pu kopi aphansi pudam. Katharle pu ke hem paru vang amat amonit aphan ako terek thak lake katharle kali. Itum ke aphong phong ni tanglo katharle pu alamthe ke lake ahem ta kirulo lapen abangphu abangphi atum ta la hemtun isi along kedo ko-an mata Karbi Anglong pen angtan chujeng batjir sita angtan nang pu nelitum ni tanglam lake. Sarthe Phangcho alongle along katharle ason. Ladak Paramananda Bhagat pu atum dolo lapen don throksi don nerkep kadokave dak do. Sarthe Phangcho alongle along chiri ingkoi ra isi alongle along pen ketharle plotlo, amat ahem kachikim atum abang adung he. Pulote lake katharle kalidetlo, ar-e ang-om along ingthum dolo lapu phiplot ma pu arbi nat bang thuji pute lake. Adim kachelar chotlo lake. Anta ingthum memedetlo mati. Lasi non ason katharle, la Phangcho hem alongle along katharle ason, dak pen tharle plot ma adung hem kachikim hok abang lake akeso memelang pusi nelitum ahin pen ke lake klardak pen pu nangkok. Apotsi non ta Karbi Anglong Autonomous Council aphan kapachinilo, non ason ason katharle abangke nelitum ahin pen katharle pu ke lake kroi masi thekthe. Atheke non atheklonglo, dak pen la tharlele aphrang aphrang sitame edon doni atum ke chetereklo sita ahem kachikim, ahem, nane bhara hem dodam tangho, komane atum abangke longle lease pen kehang dam tangho. Atum dak si dokok. Bhara hem do pu abangke ajahak atum mathadet tahai. Bhara hem si dochot ke. Anam pen si dochot ke. Sita la ta kali. Anam pen le do sita alanglitum abangke dak ke voting rights dokok lapen kaprek kaprek la sorkar pen kipi a-scheme asoni puno lahai ta kachodengdunji ajakong ta dothukok. Lapen pejo pejo pen latum longle kenamji ajakong ta dothukok kati. Pulote akeso abangke memelilo ta. Lasi pule chethan, pule chethan non, athepi abang lahelo, katharle pulotangte nelitum ahin pen kekroi ke lahelo, katharle pulote ahem ta katharlelo, lapen a-voting rights ta katharlelo, lapen sorkar pen kelong nangji avarsai anta katharlelo, lapen amonit atum aphan ta Karbi Anglong pen angtan chujeng batjir sita angtan abangke terek nangpo. Lahelo katharle pu nelitum ahin pen kekroi ke. Lapen council pen nanglitum kachingki ahut ke 15 days angbong hadak fencing ta ingpaipo lapen trading license ta thanpo pusi kipu. Puvoiphit sita non ke trading license kangthan ta thekdun longlelang, lapen fencing kangpai ta thekdun longlelang, laso aphuthak nangli ahin pen pachini ma? Lalo, mohe pen nelitum laso kethanpir along lalo, sorkar pen kachingki, tripartite lapen bipartite kachingki ahut ta, son throksi nerkep angbong pen, ma kachingvai kachikroi do-an angbong pen keklem angthek theklong abangke la Volongkom Aji along tharle piphurui piphrai la-an vet. Ason kaprek kethang theklongledetlo. La PGR alam ke lake lelepinlo. Fencing kangkai ke lake aphilo, lapen trading license kangthan ta aphi alamlo, hala PGR along eviction keklemji vek aphan ta thang chujeng batjir thang amek thang ta theklongledetlo. Lasi ning kangsamji alam abangke lake helopiklang pusi nelitum ahin pen ta ningje nangkoklo. Lasi laso alam abangke nelitum ahin pen kipu abangke la don thomkep arni rat ameipi kephan nangkok athe ta lahelo. Nelitum ahin pen ke rat aphan ke peklardakpo. Ilitum kachesong komantu pen ma, sorkar pen kachingki komantu ma, sorkar pen kachekroi kopi ma, lapen chekroidet aphi sorkar pen keklem kopilo. Laso aphi ilitum non pilo klem nanglang ke. Lahaihui alam ilitum klardak pen non thomkep arni si chingki chingvaipo. Lasi laso aphrang aphrang la thomkep nanglele aphrang aphrang abangke ilitum lam abangke pupu chepangjarje dam nangpo. La thomkep arni si halabangso achatai along le ilitum lam peklardak nang. Chesongji ma, lapen kosonsi kachesongji ma, halaso achatai alongsi ilitum chepeklar nangpo pusi nelitum ahin pen ke pini tangdaklo. Tangtum aphan isi pu nangsetlo, tharle noi jo, tharle noi jo, isi song pen nangsetlo. Tangte lahai department atum kopisi keklem lapen kosonsi ning chethe lahai atum aphan ma? Choklo, government department alongle along lapuson aron re pen kacherai ke lake dopik, non tuk ong arnuk ong asonsi mandetlo. Kecheng ke dak dak pusi jongklok klok chot mati. Seta non abangke tukbom tukbomlo, arnuk ong onglo. Aphurui abang jujereklo. Lasi nelitum ahin pen kipuji abang lahelo, non rat jongjong arpu jo pini ta Karbi pu amen pensi arpu denglo. Nelitum ahin pen kachini an abangke nelitum ahin pen ke jongbomlo, a-list ta pangrumbomlo, lapen pi ta pibomlo. Non ke Sorkar a-department alanglitum methang ahin pen jongsi chetarlip pute praptiji. Dak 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 pu jongplok plok mepikji athema records ke alanglitum arideng si lake chibihuplo. Voiphit sita alanglitum ahin pen klemklesi pini abangke pini kachesong abangphu atum kejong la elong long ni vet kejong adim anta klemdam un-elang. Non jongdam klok nang, Borlangpher mate Langpherpi along. Dak ta soil conservation alongle along aron re pen kedo atum do pu jongkloklo, dak ta pini arni anta ningje nangkokpo, ARO abangke kesang lok lang pu koson ne akesung ne, sita pini arni anta survey ke pini ta angthek theklonglelang. Jo lasonsi pu Bokajan arlo sitame Jadap Ratgram pu alongle ta dak ta thedung do. Lapen nalong kaprek kaprek dolang. Lasi lason ke ik un-e. Sita la elong long ni vet kejongdam adim anta survey petang thekthelang, klemdam thekthelang pulo tangte, kopusonsi ning ketheji ma pu abangke thedung akarju a-question mark abang dokok. Lasi non la thomkep arni rat amei pi phaji lapen thedung atomon ke lake jappo, la abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta klardak pen pachinilo.